no sé si os ha pasado a vosotros, pero en la parte de, bueno, en este caso es en la puerta del copiloto. La cerradura, no sabemos qué pasa, que se suelta y justo cuando hacemos giros en las glorietas y eso, tenemos ahí el ruido ahí molesto. Y eso que llamamos al servicio técnico de Tesla, vinieron, se acercaron a nuestra casa, nos lo ajustaron, dejó de sonar, pero sí que es verdad que ha vuelto el sonidito. Jorge de 80 Eléctricas nos lo volvió a ajustar por segunda vez y sigue suelto. No sé, si a alguien os ha pasado algo parecido, ponedlo en comentarios y nos lo decís.